Ngambil bakti penginap. Pamedek sami. Inggih, durus. Pamargi ngayabang bakti, pikanjekan pamargi pangayah ring galah kadi mangkin. Sampéyan galah kadi mangkin, Kalau dadi umpare beteka titiang nyalip manah titiang. Ini berak uling ibi buka alih-alihang mara bakat baokin titiang. Halo. Terus dadi jero mangku. Sugra Ratu mabaosan, mabaosan titiang sayaga pacang. Durus-durus icén semetoné margi riin, pacang pajang. Irika kantun nénten kena. Titiang kadi dané jero mangku, utawi semeton titiang saking susut puniki. Durus irika mriki ring saking enam. Pacang rauh ring jaba tengah, Jero Mangku. Dharma lupeng pitra puja. Oh. Yadian iraga malajah di sekala. Mana? Malajah kadiatmikan kéwala sing dadi sapati kan inggih puja Betara ngelangit. Nah. Yén iraga sing bawa bakti kan ya sesuunan apa dan Betara Langit to. Sing ya ngunduk iraga dadi manusa. Sawiréh Ida Betara kawitan yén aliang di panganggan di manusa. Oh, saja. Sakadi sirah, sakadi duur to. Iraga sing kéto ya. Ada lantasan manusa sing misi sirah, apa kurang? Apa kurang? Kéné ya, kalau majalan sirah sing ada, sing kéto ya. Oh, bener. Sangkal ada lantasan beli kalawan icang, jadi beli ngat pada linggih Ida. Mantap ya. Tungkenan, tungkenan, tungkenan beli. Ayo. Singgih Ratu, Ratu Betara Dalem, ing kinyangga, sumedal Bandung Ratu. Aramajang pikayun Ratu Mas Kuning. Carakan putih tumakul. Nah, niku aman, parekan aji niku Ratu Paman. Yén tawang kana atur. Enak, tut akena lampah prananatur. Aduh, Tuhan. Bandara Ayu Rai, ya. I Gusti Ngurah Rai. Gusti Ngurah Rai. Okay, I'm so sorry. Naik plane. Naik pesawat. Oke, jalan, I'm walking sampai tiba di apa nama? Di Buleleng, Desa Banyu. Ledang mangda nyetus tenaga sareng kalih, duaning pacang polih bakti panyineb. Tenaga mangda sareng kalih, pacang ngambil bakti panyineb Ida sesuunan. Bakti panyineb sané atur saking Guru, Ida Mangda kami. Adangan semeton, pengucup soang-soang Ida Putra, ngiring kami. Mangda ngambil bakti panyineb. Ring jaba, ring jaba kita nang kaki. Ya, margi kudu margi. Mangkin, mangkin ring jaba.